Мөңгүн-Тайга кожууннуң төвү Мугур-Аксы суурда мебель кылыр цех ажыттынгандан бээр 6 чыл чеде берген. Ийи адашкы Владимир база Артыш Кууларлар сумунуң чурттакчы чонунуң болгаш албан-организация черлериниң бажың эт-херексел-биле хереглелин хандырып турар. Чагыглар көвүдеп турары-биле дузалакчылар база немешкен. Миллион 400 акшага келген сөс. Фундаментинден эгелээш, черни алгаш, кылып эгелээштиң, ооң соонда зданияны кылыпкаштың, ооң соонда оглум дуу Кызылдың ол грантыга киришкеш, харын ам бо даргалар харын акша берген. Бо дегиш 500 муң-дур, 500 муң бээрге, ийи станок алган чор-дур. Москвадан заказ ап тур. Моон Кызылга ээрге боттарывыс баргаш, машиналар эккеп алдывыс. Бажың эт-херексели-биле чергелештир өг херекселин база кылып турар. Чагыг аайы-биле мебельди кылыр хуусаазы база аңгы-аңгы болурун шевер холдуг бызаңчы чугаалады. Корпустуг мебельдиң столду кылыр болза, чартык хүн кылыр бис. Дуу стол болза, бо стол болза. Харын ам 2 шак кылыр бис. Ол дең угбас-ла. Ам кухонныйлар бар аан. Ол кухонныйларның срогу харын ам 4 хонук, 5 хонук боор аан. Ол нарын кухонныйлар аан. Чемненир өрээлге. Ийе. Мебель. Ийе, кухонный гарнитурлар. Ооң соонда спальня гарнитурлар. Андыг черлериң бир неделяда бодап аар. Харын ам черле ыяш, натуральный ыяштың черле харын ам срогу бичии узун боор кылыры. Ылактаарда үш-дөрт катап морилкалаар, оон ылактаар, хоюглаар, ол отработкалап кээр хүннер бар. Кургадырын, чаарын кээринге деп, канчаар адам ылактап кээрге безин 4 турган койн. Баштай чааттар кандыг боор ийик? Чаат бараана кире бээр, сиңип кире бээр ыяштың бодунда. Морилканы яптың, ол сиңип кире бээр, оон ону хоюглааш, оон лак частырганга, лагың база эгезинде кире бээр. Ийи дугаар частырганга шала чоккар боор. Үш дугаар анай доктай бээр. Ынчан өңү үнүп кээр. Өңү үнүп кээр, ол лак, реально ыяштың боду катап үнүп кээр ол. Бажың эт-херексели кылыр цехтиң ажылын шуудадырынга электри ток күжү четишпес айтырыг шаптыктап турар. Ооң уржуундан мебель ленталаар тускай станок ажылдавас. Бо эми илиилеп турар бис ам. Бо станок чок-тур. Ам ону ручной илиилеп кылып тур бис. Хол-биле. Хол-биле илиилеп тур бис. Илиилеп чаачасы. Ийе, бо илиивис, бо илиилеп кылып тур бис ам. Бо шаандакы мындыг илиилер. Анаа бо ам современный илиир база бүттү хей. Ынчай бээрге ол-дур ол. Ажылы оюн кылыр ажылы болза, ол-дур. Бо эни кара-ла ам оон дээш заказтаан бис. Чагыткан. Чагыткан. Чүге дээрге бистиң ажылывыс шуудай бээр аан. Ам ону канчап, ол айтырыгны канчаар шиитпирлээр силер, чүү деп бодаар силер? Ам. Чагырга черлерин айтырыг тургускан силер база доор. Ийе, чагырга ону билир бис. Тываэнерго. Ам ол черни чок болза, мээң отта бо БК-ның чанында ол шааны отта че турган аан. Хлеб быжыгажы чанында. Хлеб быжыгажы чанынга Госстанция турган чер. От ындыг черге салып кааза, анаа бар. Айтырыгны шиитпирлеп болур че. А, шиитпирлеп болур ийин. От үрже салып турар. Госстанция көжүү болдуң. Подстанция. Подстанция салып турар, бо свет биске, бо стенниң свети ам шупту анаа бар. Бо заграничный свет чок, көңгүс чок. Мебель кылыр материалдарны Абакан, Минусинск хоорайлардан барык 1000 хире километрни эртип чорааш, сөөртүп алыр-дыр бис. Оон кылган бажың эт-херекселин үндүр садарывыска, чарыгдалывыс дуглалы бээр. Ынчалза-даа садып алыкчыга өртектер таарымчалыг деп, шевер адашкылар чугаалады. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».